Hola amigos del Uni, estamos aquí en el Aeropuerto Internacional El Dorado de la ciudad de Bogotá. Vamos a recibir hoy a nuestra amiga Carolina, nuestra colaboradora, que es la primera vez que viene a Bogotá, la primera vez que viene en vuelo desde Medellín, la primera vez que monta en avión. Y bueno, vamos a salir acá al encuentro de ella para que ustedes la vean, la conozcan. Aquí se la... Miren a Carolina. Hola. Estamos con los amigos del Uni. ¿Cómo están? Salúdalos. ¿Cómo se encuentran? Bien. ¿Cómo te fue, Caro? Súper bien, muy nerviosa, pero bien. ¿Por qué nerviosa? ¿Es la primera vez que montabas en avión? La primera vez que montada en avión. ¿Sí? Pero es una experiencia. ¿Y qué tal la muy experiencia? bonita. ¿Qué pasó? ¿Venía con nervios? Bonita, sí, hasta me mareé. ¿Sí? Pero muy chévere todo, muchas gracias. Ah, bueno, Carito, pues bienvenida a Bogotá. Gracias. Aquí esto es un video que le estamos haciendo porque queremos que la gente del Uni te conozca. Gracias. Caro pues es la administradora, la persona que está al frente de ella en la tienda en Medellín, y pues vino hoy a Bogotá. ¿Ya habías venido? No, señor. Ah, bueno, la primera vez que viene a la ciudad de Bogotá. Bueno, vamos a tratar de hacerle unos días bien agradables aquí en Bogotá, en esta ciudad, y pues que la pase contenta, feliz, y que aprenda mucho porque viene para una capacitación en la fábrica, ¿no? Esa es la idea, aprender muchísimo. Ah, bueno, Carito, muy bien. Voy a tomarle una fotico para tenerla para las redes sociales y acá de la gente del Uni, y que quede el bonito recuerdo de la primera vez que vino a Bogotá.